Abashomesa hamwe n'abeegi ba siniya abarikwingana 800 nibo beetabire omu mushomo ogu ahari Ntare School okubaasa kutendeka okuramura hamwe n'okutendeka omupiira. They will not manage the physical demands of the what? Of the game. Omushomo ogu ogwatandikire aha Rwokubanza gutebeekanisiibwe ekigombe ekirikukurira emizaano y'amashomero ga siniya omu Uganda ekya Uganda Secondary Schools Sports Association n'ekigyendererwa ky'okugunjura abashomesa hamwe n'abeegi omu kutendeka hamwe n'okuramura omupiira n'ekigyendererwa ky'okubaasa kumaraho endwano ezitwireho omu mizaano y'amashomero. It has not always been simple kwonka kwiha gavumenti yatandika kuteekamu akasente abantu bashangire kiri affordable aha kasente aku bakukontributinga ninga shi cost sharing bakaija aha bakatunga skills. For example, coaches are getting CAF D of which ku yakugiire kugishomera ashemereire kuba natamu emitwaro nka kinaana. Referees nibatunga grade 3 which is also hard to get if they were to get it using their own means. Abatendeki abakugu Samuel Egesa hamwe na Hadija Namuyanja nibo bakwaitse barikutendeka abatendekwa kandi abeegi bayoreka okwesiimwa ahabw'obukugu obu bariyo nibatunga. Hati nyowe nka student ndiyo ninyegamu bingi, ninyega kukora plan otakagiire aha coaching, ninyega nk'oku oshemereire kutandika nanka coaching yaawe okutandikira aha warm up okabaha student drills, okabagambira eky'okukora, okaguma noobamotivetinga then mpaka aha cool down. Nitwebaza munonga USSA okuguma nekwatiraho coaches n'abaana ku developinga their talents in sports. Now saaha zinu ninsobora kugamba nti referee hanu ahikire, referee hanu eki akukora eki naaba nakikenga. Tushoma nibakwata bata abantu offside, itwe nituri abantu baingi nibakwata za offside zigwire so nitushoma ebintu bingi nk'ebyo. Omushomo ogu niguhendera aha Rwokubanza. Ninteekateeka ngu ahu turaaze kurugira aha nituza kuba turi better coaches kusinga oku twizire. Ahabwa TV West ndi Aloysius Byamukama.